Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Acá nuevamente su amigo Cabo. Amigos, les quiero mostrar esta figura, esta nueva figura, bueno, nueva en mi colección. Se trata de una figura de Superman, un Superman clásico perteneciente a un cómic, ¿no? Ya les voy a mostrar de qué cómic se trata. Bueno, la marca ya conocida de la McFarlane Toys, ya correspondiente al Superman de Nuestros Mundos en Guerra, ¿no? Nuestros Mundos en Guerra viene a ser un cómic que salió en el año 2001. Ahí les voy a poner en pantalla de qué trata el cómic, o mejor dicho, la portada del cómic, Nuestros Mundos en Guerra, el cómic que salió en el año 2001. Pero en la portada del cómic ustedes pueden ver a la Liga de la Justicia, ¿no? Pero digamos que el cómic está centrado netamente a Superman, ¿no? Superman vendría a ser el protagonista de este cómic, ¿no? Que para mí, a título personal, es un cómic infravalorado. No está a la altura de Crisis en Tierras Infinitas, pero sí es un cómic que vale la pena leerlo. Y les voy a mostrar, acá tengo algunos cómics de Superman, Nuestros Mundos en Guerra. Estos cómics también los conseguí hace mucho tiempo. Bien, el cómic Nuestros Mundos en Guerra es una serie de cómics, no solamente de Superman, sino también por ahí hay unos tie-ins, ¿no? De los Jóvenes Titanes, de Wonder Woman, de Batman incluso, ¿no? Pero digamos el cómic se centra en Superman. Creo que Superman es el que más títulos tiene en este cómic. Por ejemplo, yo tengo esto de acá, Superman Man of Steel, Superman in Action Comics. En realidad son casi 12 cómics si no me equivoco. Acá les voy a mostrar los cómics. Son unos cómics que salieron en el 2001, ¿no? Y la verdad que los conseguí, bueno, bastante buenos en su calidad. Están casi impecables, ¿no? Ahí les muestro los cómics de Superman, ¿no? Y por acá también tengo uno de Superman, Nuestros Mundos en Guerra, ¿no? Que este vendría a ser Archivos y Orígenes Secretos, ¿no? Acá podemos ver al villano de este cómic, de esta saga, digámoslo así, ¿no? Que se trata del villano Imperix, ¿no? Es un villano que se quiere apoderar del universo, ¿no? Y Superman, con la ayuda incluso de Darkseid, con la ayuda de Doomsday, y con la ayuda también de parte de la Liga de la Justicia, tratan de derrotar a este villano. Antes de pasar a la figura, quiero enseñarles el cómic, amigos, para que vean que está totalmente nuevo. Parece que hubiese salido recién de imprenta, tratándose de ser un cómic del 2001. Lo pude conseguir, bueno, en impecable estado, ¿no? Y eso es lo que buscamos, pues nosotros los coleccionistas, ¿no? Que no estén las páginas rotas, que no estén las páginas amarillas, y que se conserve, ¿no? Que no tenga ninguna arruga la parte de atrás, ni la portada, ¿no? Y como ven, está totalmente impecable. Y amigos, ahora sí, vamos a abrir la figura, vamos a sacarla de su caja y veamos su interior para chequear y ver qué tal está. Es solamente una base, forma de círculo, ¿no? Y viene con una tarjeta coleccionable y una tarjeta de McFarlane Toys Digital. Bien amigos, ya tengo la figura en mis manos. La verdad que, bueno, hay que ser sinceros, esta es el mismo molde de la figura del cómic el caballero regresa, ¿no? Con Batman, ¿no? Es casi la misma figura, creo que es el mismo molde, solamente que acá McFarlane Toys ha variado el color del escudo, el color de la truza, ¿no? Si se dan cuenta, estas piernas gruesas pertenecen a esa figura, ¿no? Incluso acá el peinado, la mirada, todo, ¿no? Y acá también en la parte de atrás se ha incluido el logo de Superman en color negro, ¿no? Como les dije, el color negro viene a ser por el luto, ¿no? Por las muertes de algunos personajes en este cómic, ¿no? Lo interesante también de que esta figura viene con un par de manos, ¿no? Manos abiertas, ¿no? Para simular de repente alguna pose de vuelo o de agarre, ¿no? Y también nos trae esta águila, ¿no? Acá hay un águila, ¿no? Porque el águila, bueno, en varios cómics el águila ha sido parte también del emblema de Superman, ¿no? Bueno, en este caso la capa sí es totalmente de plástico, no es una capa de tela, ¿no? No podemos hacerle acá poses a la capa, es una capa solamente rígida, totalmente de plástico,
Tiene un buen pintado, también la ceja, los ojos, ¿no? La truza que simula una sombra, una gran sombra, ¿no? Típico del dibujante Ed McGuinness. Bueno amigos, esta figura nueva en mi colección, ¿no? El Superman del cómic Nuestros Mundos en Guerra. Es una figura que sí me ha gustado, está simpática, tiene bonito acabado, ¿no? Y lo interesante también de esta figura es que va acompañada pues de esta águila, ¿no? Y esto sería todo amigos, ya nos vemos para un siguiente video. Su amigo Cabo.